Того року на фестивал стигли прег 25 композиції, а музична комісія за 28. фестивал Ружової заградки вибрала 16, котрі буду і на ношачу звуka. Тогорочні композиції веселші, a špjevače zadovoljni zo špjevankami, котрі dostali. Krasna špjevanka taka, že ju može odšpjevati kto chce, znači nije bitno či to hlop, či dzivka. Taka je, jak da povem, univerzalna i treba ju dožiť nejse. Co się dotyka špjevanki, teraz koniecznie możemy powiedzieć, że są porihtana jeszcze da jaki finesi budu do festiwalu, ale po czym zmenješka znimeli to za CD, već możemy powiedzieć, że są porihtana. A co się dotyka objačiva, mamy da skelju kombinaciji, ta treba vibrać, popusilać su do radija da se to odobri, že či može, či nje, ta odlučim jeszcze. Poteraz sme zняли 355 композиції, і evo z ostima 16 novima, bude 371. Nazdávame się, že kada budeme 30 заградку, že to bude jeden okrugli, a može bude vekše číslo, co ja znam. 28. festival ruskej narodnej špjevanky Ružova заградка отримаше 4. marca na 20 hodin u studiju M, a festival se hodni provadzic i u direktnim prenošenju prek interneta, radija i televiziji.